masih tentang perangai akhlak yang baik yang disebutkan oleh Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala sampai kepada, kalau Arabnya halaman 618, dan husnul jiwari liman jawarta musliman kana au kafiran, yakni membaikan perangai akan orang yang berkampung engkau dengan dia, sama ada orang yang sekampung itu muslim atau kafir. Jadi ujar Imam Ghazali di antara parangai akhlak nang baik nang mulia itu husnul jiwar, baik parangai lawan tetangga ini di sini tulisidin orang yang berkampung engkau dengan dia. Berkampung dari kita orang nang sakampungan, karena ada ulama namanya wutakan tetangga itu ke kanan 40, kamu ke 40 buah, ke belakang 40 buah, ke kanan ke kiri, muka belakang 40. Jaka kita wahin itu sakampungan sa RT. Jadi 120 buah rumah itu tetangga ngarannya. Jadi termasuk perangai nang baik, akhlak nang baik, Imam Ghazali membaikkan perangai akan orang yang berkampung engkau dengan dia, orang nang sakampung lawan nikam, sama ada orang yang sakampung itu muslim atau kafir. Artinya dalam urusan bermuasyarah, dalam urusan bantu membantu, gotong royong kah, kegiatan masyarakat kah, apakah nang bukan urusan agama, itu boleh kita itu baik-baik lawan non muslim, lawan orang kafir. Tapi ini yang dimaksud kafir zimmi, kafir nang aman, kafir nang kada mengganggu. Amun nang kayak bahari itu nang Belanda ya Allah, atau apalagi Inggris penjajah, nah itu kafir harbi ngarannya, kafir nang memerangi. Amun ini baik-baik aja ya, kamu kita nang ada lebihan apakah misalnya, nah, itu bisa jadi bantu. Kenapa ya? Karena jiran. Kemudian tapi nyaman tuh memanglah kita tuh seiman, ya kalau seiman sekampungan tuh seiman berataan itu nyaman tuh. Kada ahasaan, kadang-kadang kita kan ahasaan, kita saruan nih pas datang sekalinya ini besaruan ngalih kita kada datang, ya kan? Kepintang acara buahnya keagamaan nah pulang. Hari Raya Idul Fitri nya behilang ke rumah kita. Nya kada asaan, kita kena kesana tuh na asaan ya lah. Acara urang nih. Nah, maka pendapat nang kuat nang apa jurang tuh diantara pendapat nang kuat itu tadi, kalau masalah agama itu kita kada lain, lakum dinukum waliyatin, termasuk lakum dinukum ini perayaan kita kan Idul Fitri, buahnya itu ada hari tanggal 25 ya lah. Nah itu kita masing-masing itu ada boleh, kalau kada datang kosong datang ya, ini datang itu terserah, cuma kita kada boleh karena itu agama. Agama ini lakum dinukum waliyadin. Tapi kalau masalah meminjamkan mobil kah, menyewa mobilnya kah, atau kita boleh minta yang bawa aja, itu ngarannya husnul jiwar ngarannya. Dan taukirus zisyaibatil muslim, termasuk perangai nang baik juga, yakni mentakzimkan muslim yang tua, menghormati memuliakan orang tua. Memuliakan orang tua ini jar tanda alamat panjang umur. Ma'akrama syabun syaikhan li sinihi illa qayyadallahu man yukrimuhu inda sinihi janabi. Siapa saja seorang pemuda nang memuliakan orang tua karena tuhainya, karena sin tuha, nah maka Allah akan takdirkan kena orang-orang yang akan memuliakannya di waktu tuha. Berarti Imam Ghazali dua. Pertama kita akan merasai tuha,
Berarti marasa itu kan panjang umur. Nah, yang kedua, bila kita memuliakan orang tua nih, insya Allah kita dimuliakan kekanakan juga kena. Pas kita Tuhan pas sudah Tuhan disipak kekanakan sandal seorang. Nah, kijib mana sandal koco aja. Jangan akan kami buang ya. Apa menang seorang dari lagi anom katujuh mah ulur orang tua juga. Katujuh mah menyipak sandal kai. Apa seorang panjang umur haro sisipak orang juga. Nah, jadi ujar Imam Ghazali itu tanda panjang umur. Kenapa ya? Karena Allah akan mentakdirkan orang yang akan memuliakan inya di waktu mudanya. Di waktu Tuhannya. Nah, berarti kan pacangan dimuliakan orang, yang kedua inya pacangan betuha. Nah, ini termasuk anjuran juga itu adalah ya kabeh susurung misalnya nang Tuhan diunjuki dahulu tuh. Tuhan juga kena nangis itu. Tentang aku Tuhan kadidirani lagi aku jar. Nang kedua sudah sering kita sampaikan bila baju sorong tuh nang diutamakan nang di dalam. Nah itu sudah beberapa kali dah. Terus keluar di dalam kainan dulu, di luar dulu aja. Harau nang di dalam hintalo, nang di luar daging, sorong terus keluar. Nang di dalam nang di dalam ini baca yasin, baca waqiah, tahlil, nang di luar tuh apa? Ya. Budokuan wara, ada 2 piring dapat. Nyala. Nah, jadi bila menyuringi ngatakan bila bisa sorong tuh nang di dalam dahulu akan, jangan di luar. Itu adab ngarannya, adab besaruan. Kayaknya dulu nang di dalam, di luar banyak lagi di luar aja. Nang di luar nih tiwas di luar, tiwas tadudi. Itu adab ngarannya satu. Nang kedua aja di antara adab undangan tuh, bila orang menyiapkan sajadah, rihal sudah gesan guru, tuh kada boleh diduduki. Beginian bang biasanya. Nah, maulitan bingung guru duduk di mana sih dia? Mau balik. Padahal dia anda kira saya berlima kilan. Nah ini guru jatahnya. Nah, sekalinya berdudukan diduki orang wadahnya habis dimakan ibuannya sudah. Nah itu soal adab ngarannya. Nasib ngarannya. Nah itu jangan itu adab ngarannya. Nah orang tua kayak itu adabnya. Bila kita memuliakan orang tua ini, insya Allah kita dimuliakan orang juga kena. Dan termasuk akhlak mulia juga ijabatu ta'am wa du'a'u alaih, yakni memperkenankan orang yang memanggil kepada makan makanan ya undangan. Nah, malam ini pinanya ada undangan juga nih Junaidi kan. Nah dia punya kada hawa-hawa dah ya lah datangi itu. Kadang-kadang kita nih ya kayak itu bang sudah bila bermaulitan lalu baru dia datangannya. Nah, jadi ya tadi mendatangi undangan itu termasuk apa ya nih akhlak mulia juga. Makan jaka undangan bakal lahi marah kada umpat. Undangan makan pacangan kanyang. Nah, ya kulir juga kadang-kadang kita tuh. Nah, cuma kalau kita di wilayah kita alhamdulillah tuan rumah warai gugup bila didatangi orang. Nah pak, bukan masih di sarwannya kada aja baca cabutan aja kita. Nah, baca cabutan aja jar, baca cabutan. Ya tadi akhirnya ya sedikit aja. Kedua nih, ya akan salanggaran sama si kita. Desa bujur sama masjid datang. Ya tadi terus ya. Karena banyak benar orangnya desa bujur banyak juga. Bepahala bang ya Allah, bepahala beri makannya orang. Apalagi orang nang datang di masjid. Parannya itu kan apa pahalanya tuh jamarijah pulang. Dan itu termasuk akhlak mulia ngarannya. Dan menjemput akan orang kepada memakan makanan. Ya mengundang tadi dah. Dan sifat parangai nang baik yo wal al-afu bersifat al-afu. Nah, afu itu memaafkan daripada dosa orang akan dia. Dan pokoknya siapa yang tasal lawan aku kumapi. Nah itu luar biasa itu akhlak ngarannya. Dan al-islahu bainan nas, yakni mendamaikan antara manusia yang berkelahi. Wasit mengalih cuma biar mendamaikan orang nih harus nang pintar pandir dan orang tua pulang. Pembina kekanakan timbul binjol aja seorang lagi nang bahulan nang tuha-tuha
Ayo kayak sabar kayak sabar nampaikan lagi sih den apa tuh bulik tak cirit langsung ya lah ngarat orang nah jadi pandirnya bagus sehingga aku naik badamai tapi guru mendamaiakan itu nangalih itu kadang-kadang nah, aku naik aja tapi sidin hadir ke sini aja nah itu berhati-hati yang pandir nih supaya orang dingin tuh nah jangan menambahi buahkan parang 2 buting wallahi nah sebuting parang timpas hasil itu aja tapi biasanya jurang bila dunjuki parang tuh kan jadi betimpas kan ya bulikan namanya ada orang nang kayak itu bila mahalat orang wallahi kayaknya kenapa bakal lahir parang sebuting seorang bunuh hasil itu aja nyaman matian berataan nyaman bini kawini orang mana ini aja menangisan yang pada jadi yang ada orang nang kayak itu nang dikarasi sekali nah munang dihalat nang mahalat nama nampar nang ditampar jangan dipingkuti ya lapas sekali ada kan kalau dihalat aja kisahnya nih kisahnya lapas sekali marah sih puntal lagi sudah nah cuma bila kita kau mendamaiakan orang nih termasuk ganal pahalanya mendamaiakan antara manusia yang berkelahi dan jud yakni pamurah dan al karam yakni mulia lagi murah jadi kalau jud tuh orangnya nah papai kemana-mana tuh jud pemurah kalau karam ini nih ujur ulama apa ya yakni mulia lagi orangnya baik kemudian pemurah pulang desa dari hati murahannya tuh kalau ini jud ini bisa aja bila orang banyak memapai ke duit bila seorangan bayarlah situ aja nah bayar ke dakun juga nah itu jud ngarannya kalau karam ini dasar memang sifatnya tapi itu pun bagus juga di hadapan orang kah surangan kah bersedekah itu bagus saja ini dua amun kadatakan najud atau karam sama aja berdua pada bagus lah jangan bersedekah tuh menghadangi anakku bari aku sak ada ikhlas lagi aja kayak nagen dulu aja itu kan bakalan ikhlas dapat ya ikhlas tuh setelah diamalkan bila sudah kita gawi Tuhan bari ya ikhlas dan as-samahah yakni mudah memberi samahah itu kita apa ya kita tuh lain toleransi apa ya nyaman berurusan samahah ngarannya bahasa Arabnya minta anu lah ini bawa aja ada apa anu ulun kayak ada apa nah itu samahah ulun tadi membawa pun biar namanya kurang anu jilah ayo kan bawa aja nah itu samahah itu sifat mulia juga nang itu bagus juga itu memang bagus ya lo nang kaitan al-bad'u bisalam dan sifat mulia juga memulai dengan memberi salam assalamualaikum ya nang kedua tuh kita wajib menjawab sudah jadi memang ujur ulama mengucap salam tuh hukumnya sunat menjawab hukumnya wajib pahalanya apa kayak apa banyak nang sunat nang banyak nang wajib asalnya banyak nang wajib itu sudah kaidah sudah cuma nang wajib ini kada dapatnya amun kada nang sunat maka ulama sunat ini bukan sunat biasa yang sama dengan wajib juga kenapa ya kada bakalannya dapat wajib amun kada disalami dahulu nah, jadi penyebab utamanya dapat pahala tuh inya sewajib kalau beriakan mana sudah sunat mana wajib pulang kayak itu nah karena penyebab utama itu nah Assalamualaikum ya sunat aja menjawab wajib ikam ya Waalaikumsalam dapat pahala wajib tapi neng ini dapat sunat dapat wajib nah, itu kenapa ya penyebab tadi itu dan kazmul ghaiz yakni menahan daripada marah nah kada tapi ismusi tapi nang panasan biar sabar aja ada tapi nang digenang nang masalah-masalah lalu macam-macam dan bawa tertawa aja kenapa ya itu termasuk sifat parangai nang baik penyinggungan, parajuan, penyarikan ini ketiga bedang sandak aja itu penyinggungan lalu penyarikan naik meraju lagi ndak kada itu pengaku sudah aja kan sarik lawan imam kah sarik lawan guru kah akhirnya masih gitu yang ditalaknya nah, aku bila desirin kan dia itu bang aku aja aku mau gitu masih jadi imam kan masih gitu bang ya siapa nang rugi seorang nang rugi ya lah hakun aja ke Masjid Agung tulak hakun aja ke mana-mana ke sembayang masjid dia depan rumah seorang misalnya tuh ya lah
gara-gara tersinggung, gara-gara napa ngarannya kada ketujuh, akhirnya ditalak 3 kan bungkus pertalit pada bawah ini raminya orang bulan Ramadan di masjid seorang, aku bilang itu masih ada jakada tuh bang ya, seorang nang rugi nang kayak itu tuh, datangi aku aja masjid situ kada datang, banyak yang lain nang datang, ada masalah situ kada ke masjid kada masalah, cuma rugi kita, rugi kita, dan nang amun di lain-lain tuh lain kampung kita, ini kampung kita seorang, nah itu ngarannya kazmul gais, menahan marah, berpikir dulu menaku sari kenapa nih hujungannya. Amun aku sabar napa hujungannya, oh bagus sabar juga daripada pemamai tawan orang kita sekampungan muhabang tapi mangkat terus aja bampak ampai mengapung anak ya lo tarik burung mana burungnya aja kalau kelihatan habis sampaian sudah orang behari di kampung ya lo mengapung anak kan mengapung besarikan kan kada baju betapih wara bawa kayu seputing sambil berjalan nah talurut. Oh jiji, oh itu burung-burung tuh nah. Mana burungnya aja. Habis beli anu deh. Nih puntalan tapi habis deh. Dasar nang kelihatan juga. Saya para nakan kelihatan. Kan setahunan orang viral gitu aja dikisahkan orang. Gara-gara emosi tadi itu nah. Ya kesabar nya anak tuh datang ngai kena. Nya ampi ya kena. Nah, itu ngarannya menahan marah. Wal afu anin nas, yakni memaafkan daripada kesalahan manusia. Ini barataan sifat-sifat yang baik. Dan maha suci Nabi sallallahu alaihi wasallam itu daripada segala perangai kejahatan. Suci Nabi kita daripada berbuat jahat. Kada Nabi itu jahat kita kira. Dan adalah ia menjauhkan daripada segala yang diharamkan. Nabi itu bila haram ya, itu nyata Nabi kadang gawi. Jangankan nang haram, nang makruh kan Nabi kadang gawi. Itu namanya maksum. Maksum itu artinya terpelihara daripada yang haram, terpelihara daripada yang makruh, apalagi yang haram. Jadi kada bakalan Nabi itu menggawi nang haram. Kenapa ya? Jangankan nang haram, nang makruh aja kada. Itu Nabi. Walaupun kita boleh aja nang makruh tuh. Cuma bagi Nabi kada tuh bang sudah. Itu maksum ngarannya. Jadi Nabi terjaga daripada nang haram-haram. Dan daripada segala pekerjaan yang sia-sia, kada mungkin Nabi menggawi nang kada sia-sia. Pasti nang segala nang digawi Nabi itu ada manfaat. Nah, kita kan bisa aja ya lah kita ketik sorangan bawiaan mulai imbah asar sampai malam ini pengajian aja. Habis waktu di situ bang sudah. Baca WA, baca status, melihat gambar, ketawa sorangan gitu bang sudah. Ya kan nang betasbih aja orang bahari. Jaka betasbihan nah dapat pahala 1000 sudah. Itu sia-sia. Nah kita gitu yang kadang-kadang duduk yang lah jarang kita ngikuti tasbih duduk nang anom-anom nih. Nah itu bang degawian sudah. Jaka mendengarkan ceramah buka YouTube kah ceramah imjid siapa kan ceramah. Nah berpahala juga itu, berpahala juga. Itu bang kita sudah yang lah banyak nang digawi nang kada manfaat. Kalau Nabi kada ada nang kada manfaat. Mulai bangun guring Nabi itu sampai guring pulang itu ada hitungannya orang berharga waktu itu. Nah, di kita nih ya tadi tepang sudah. Tapi muntah imbah takanan nang kakak ini nih, dak ya aku nang sayangnya waktu tahu lah ya weh janganlah. Bini ke siapa kadang-kadang tetapasan mulai pagi tadi sampai siang kada dijamurin nah HP terus. Jangan dijemur keharingam sudah. Ini mesin cuci kada lagi bau harum. Bau apakah di dalam mesin cuci itu kan bilanya sudah kada diudak lagi sawat setengah harian itu kada harum lagi dah. Bau sudah. Astagfirullah. Kenapa kada enui masih? Kada ingat ya. Nah itu bang sudah kita lalainya banyak. Ya kalau kita lalakin kita binin kita juga. Nah ini dasar bujur bahan tuban ya Allah. Bahan tuban nang HP itu nang kayak itu nah. Pengajian antar margi bisa setumat aja kada kerasaan azan ya enggak kita mulai imbah maghrib sampai jam 10 berarti harapan aja kada tak alih-alih bentar ada habis-habisnya coba ulun jadi ulun tahu tuh seorang kayak itu juga kadang-kadang kayak itulah kalau waipin memadahkan anu nih apa ngarannya bah ya kisahnya jadi iya aja juga cuma ya tadi kita saling menasihati lah ya Allah ya bila dinasihati ini ada ingatnya kena
Misalnya dia lah. Misalnya kayak le. Mun kayak ada bisa HP. Sin basuh piring ada kita sambil basuh piring sambil melatih WA. Lawas melihatinya daripada basuhnya. Itu untung juga nang kayak itu Tuhan ya lah kadang sia-sia tuh. Dan daripada segala pekerjaan yang batil makinnya Nabi itu kada suah menggawe dan maha suci artinya suci Nabi itu bersih. Nabi SAW itu daripada berdusta, nyata kada berdusta. Sidik ya Allah pangkatnya. Dan maha suci ya daripada bakhil, yakni kikir. Kadeda Nabi memang pemalar. Dedek Nabi itu Nabi kita ini napa aja. Bila ya itu Nabi pangle pulangan kita belum sampai makamnya Nabi lagi nang bujurna artinya nang setingkat sedikit-dikit kayak gitu tuh. Dikit benar kadang itu Bang. Kalau Nabi kita itu diberi orang hadiah. Hanya orang bari gamis, hanya bari jubah. Hanya sahabat marawa. Bagusnya ya Rasul ya. Asa cocokon ulun ya. Lepas. Jadi jar sahabat ikam nang ini nih kada tahu tuh Nabi katuju juga gitu. Nah Nabi pakai, ikam ambil lah. Aku tahu ujar nang sahabat yang meminta Nabi itu kada suka menolak. Iya bujurain nah kayak itu cuma jangan mantang-mantang Nabi kada menolak tuh minta terus. Nah, mantang-mantang orang nah bari bagus banget jam tangan pian ya aja. Nah, desa ujung dipintai orang juga itu nang meminta kada beadab kana kada beaturan yang ngarannya pulang. Nah itu nah akhlak kayak itu. Ya. Kikir itu kada mungkin sudah. Dan maha suci ya daripada segala sifat yang kecelaan pada zahir dan batinnya. Jadi Nabi itu kada ada sifat-sifat apa nang kada bagus di luar, kada bagus di dalam, sombong, riya, hasad itu kada ada bagi Nabi. Bersih Nabi kita hati itu kada ada nang pahirian, kada ada sombong, kada ada riya, kada ada penyakit itu aja sudah. Itu Nabi. Ngalih gitu nih kalau gitu nih ya sedikit sombong ada sedikit. Apalagi ya tadi pahirian kadang-kadang tuh ada sedikit. Tapi menyabe ilmu mendengar apa mikirkan orang ya, seorang juga nah ada. Nabi kada ada. Jadi Nabi itu kada berdosa. Seluruh nabi-nabi itu kayak itu tuh. Dan kata Sayyidina Mu'az radhiyallahu anhu ausani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Mu'az usika bi ittiqaillah wa sirkil hadis wal wafa bil ahdi wa adail amanah wa tarkil khiyanah wa hifdzil jar wa rahmatil yatim walinil kalam wa badlis salam wa husnil amal wa qisalil amal wa luzumil iman wa tafaqquh fil Qur'an wa hubbil akhirah wal jaz'i minal hisab wa habdil janah wa anhaka anta subba hakiman au tukadziba sadikan au tuti'u asiman. Au ta'siya imaman adilan au tufsida ardan wa usika bi taqwallah inda kulli hajarin wa syajarin wa madarin wa antuh disali kulli dzanbin taubatas sirri bisirri wal anya bil alaniya. Wasiat Rasulullah lawan Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu. Telah berpesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan daku. Maka ia bersabda dinasihat Nabi lawan Sayyidina Mu'az. Ya lawan kita aja juga. Kenapa ya? Karena ini dinasihati, dihabari oleh Mu'az, dikisahkan Sidin lawan murid-murid Sidin sehingga sampai kepada Imam Abdul Samad Al-Limbani. Hai Mu'az, aku berpesan akan dikau dengan takut akan Allah Ta'ala, takwa lawan Tuhan. Dan benar segala cerita. Jakabano itu pandil itu jangan nang kadede kisahnya bujur-bujur dan segala perkataan dan menyempurnakan dengan janji dan menunaikan amanah dan meninggalkan khianat dan berkhianat laikam lamu aslah bila berjanji ditepatilah dan memeliharakan orang yang sekampung baik-baik di kampung ya
Dan rahmat kasih sayang lawan anak yatim, yakni kasih sayang akan dia dan berbuat kebajikan akan dia, baiki buju-buju nang yatim-yatim. Dan lemah lembut perkataan dengan segala manusia dan memberi salam akan tiap-tiap yang berjumpa-jumpa dengan manusia yang Islam. Nah, kada Islam harus disalami. Dan membaikan amal, bagus-bagus beramal. Dan memindikkan cita-cita. Nah, jangan tapi mahayal, jangan tapi tinggi angan-angan. Ya tadi bisihin talu ayam 2 biji. Sampai jauh hari dulu ya lah. Ini mau nyampe enak 2 nih jar. Kena kan 1-2 bulan enak pulang nih jar. Sampai mahaya kurungan ayam tuh hibang ayam padahin talunya janyar. Kena aku tuh warakan kan dedeen. Bah, banyak pulang nih kena ayamku nih kena. Mobil kena aku di rumah kan wah ya. Nang dilihatin talu aja sebiji. Hayalannya maka bisi rumah bisi macam-macamnya. Ada sesuai yang lah. Hayalan kita tuh Nabi boleh kita mahayal tuh jar apa ya? Ada madakan sebulan, ada madakan setahun aja tahun kina. Ini kita mahayal udah sampai nang menaku tahun ya itu bang dah. Jangan terlalu panjang. Nabi pernah menggaris bulatan berbulat lalu dia Nabi ada gurisan panjang melebihi pada bulatan. Ini apa ya Rasul nang bulat nih? Nang bulat nih dia Nabi umur nih bulat nah sudah ditentuakan sudah. Nang panjang nih bang, ini hayalannya panjang. Mahayal melebihi umur. Nah, akibat cita-cita nang ini pian ya tadi kadang dimati, kadang sembah. Nah, ke rumah pang di tulicin kena rencana ulun ada bang dia rencana terus berencana lagi sudah nah ada aja dijagai sudah bah anak ganalan juga sudah ya lo kada tapi ada nang kita nih makan kada kawa gencang juga makan di sarwanan gen cukup aja sudah ya nggak unjuki orang 3 piring aja nang bini nah tukaran ikam tadi ayam dari seikungan habis akan nih simpel aja makan ya nah udah nah cuma iblis nang ini membisikinya pian panjang umur, Pak pian boy panjang umur, kai pian aja 100 umur. Arwah abai kan berapa 85. Ini umur hanya 60 belum sampai lagi. Lawas lagi, ilih aja. Ya enggak ada tahu dia apa-apa tuh. Ada lawas pengumuman aja orang. Inna lillahi wa ya selesai sudah. Dah dusakin lagi nang pinanang terlalu bela-bela cita-cita nang macam-macam tuh. Siapa ya ada yang ditakuni itulah ada ulama tuh. Jadi jurang pian ninggali anak napa? Aku jesidin ku tinggali anak takwa lawan Allah. Bilanya takwa lawan Allah Ta'ala tuh kada mungkin Allah malihatakan. Kulihat anakku penyembahyang, kulihat anakku bagus beribadah, kulihat inya rajin bebed ini. Dah selamat dah. Kada berduitan kan hidup aja inya. Kita harus meninggali. Kenapa yuk? Kada mungkin orang menyanyiakan orang takwa. Pasti itu sudah. Pasti sudah. Nah, jadi aku ninggali lawan ilmu, lawan takwa aja sudah. Tapi mun kita kada anak kita kada takwa, kita melihatnya kada sembahyang. Ya Allah nah, kada sembahyang ikam. Ngapa gadang mbah ulun kenapa juga ulun juga dosanya aja. Nah, ini gawat dah. Gawat sudah itu sudah. Nah, jadi bahaya. Jadi mun kita tuh ditinggali takwa, dibawa belajaran, dibuat untuk ilmu agama. Kada disuruh ganinya bang, kada disuruh ganinya sembahyang, masya Allah. Biar ulun mati apalagi sudah anak sudah aman itu sudah. Nah. Dan angan-angan dan melazimkan iman dan melazimkan zikrullah dan memaham ya makna Al-Quran dan kasih akan akhirat. Ini nasihat Nabi. Dan takut akan hisab di dalam hari kiamat dan habdul jannah. Maksudnya merendahkan akan diri, jangan sombong. Muaz, jangan dan takut olehmu bahwa engkau menyumpahkan orang yang halim. Dapatinya jangan ikam halim ya. Hakim kalau di atas hakiman tapi sini halim. Berarti di atas itu salah tuh. Jadi wa anhaka antasubba haliman. Itu hakiman bacaannya. Karena di sini maknanya
Hilim jakarnya jangan menyumpah hakim, itu nih halim. Dan jangan engkau merendahkan orang yang halim. Hilim artinya orang yang sabar tuh jangan situ jangan melawan parah aja. Itu bagus orang tuh padahal yang dihina-hina parah ya kalau diandalkan ya kalah kan ya. Dihina tuh orang bagus, itu tuh orang sifat mulia, itu sudah bakalah orang. Dan jangan engkau marahkan orang yang halim, yang orang yakni orang yaitu orang yang tiada lekas marah, itu hilim karena hilim. Makanya jadi ulama di sebagian al ulama huwal hulama, ulama itu orang yang hilim, orang lambat marah. Bila tuan guru penyarikan yang itu tuh lain tuh pasti. Bila tuan guru tuh mesti hilim lain hilim nang rajia itu lain. Atau engkau dustakan orang yang benar, jangan orang bujur-bujur tuh jadi. Bila orang bujur pakai sah, bila orang pakai pandai bujur, nggih bisa bujur itu. Atau engkau takut, atau engkau taat akan orang yang berbuat durhaka. Nah, jangan masilin orang nang kada bagus, yakni jangan engkau ikutkan orang yang berbuat maksiat. Jadi umpati atau engkau berbuat maksiat akan imam yang adil, jangan. Ya imamnya bagus saja, gubernurnya bagus saja, presidennya bagus saja, umpati aja sudah. Nah, yakni jangan engkau salahi akan raja yang adil, asal adil. Jadi orang banyak demo tuh kan ada adil dan nyolong. Jadi orang sarikan tuh ganti orang. Ada lagi aku jangan, itu berarti kan adil itu. Orang kada merasa keadilan. Pokoknya yang paling adil itu zaman Nabi aja. Zaman Rasulullah, zaman Sayyidina Abu Bakar, zaman Sayyidina Utsman, zaman Sayyidina Ali. Ada terakhir yaitu zaman Umar bin Abdul Aziz, cucunya Sayyidina Umar. Itu zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ini jar anjing lawan serigala itu kada bakal lahi. Seharusnya anjing serigala ini bakal kapungan bakal lahi. Jangankan manusia, nang anjing lawan serigala aja damai, apalagi manusia. Kalau di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an itu bila ada bayi ini nang lahir, bayi lahir orang Islam nih lalu lahir itu bagajih dah, dapat tunjangan tiap bulan 1 juta sebulan yang kita ini itu hanya lahir, adik kita hanya lahir langsung tahu hutang. Itu kalau ujar pemerintah tuh gitu, setiap bayi itu mengenang hutang sudah. Kalau di zaman Sayyidina Umar tuh antar makanan nih, saking sugihnya, antar ke ayam, udah banyak kami udah kami antar ke negara lain, antar ke mana ke Syria kah. Tabulik sekalinya kontainer antari barang-barang. Napa Sayyidina Umar mamai supir jak kita wahin ini, kada dibagi kah? Sudah ulun bagi sekalinya aja orang cukup, kami cukup aja, kami sugih aja sudah berataan sudah. Kami kada perlu lagi sudah. Alhamdulillah Umar bagus orangnya pemerintah, kami dapat berataan. Dan kayak itulah. Dan kita bukan membanding wahini ini wajar aja jauh sudah pada zaman Nabi sudah. Jauh benar sudah, pada kawai sudah. Zamannya lain, orangnya lain. Orang bahari itu pasien lawan Tuhan, jadi selesai masalah tuh orang. Sayyidina Umar telah zaman sidin itu gempa bumi, gempa. Nah, begidik sidin, ambil sidin tungkat, pukul sidin bumi nih, berdiam aja sidin. Umar masih ada, gempalah aja, ranai bumi. Umar masih hidup, udah gempa bumi lah, ranai langsung. Itu saking adilnya tuh bumi kedua ini. Kan pernah kejadian kebakaran. Jadi orang ya Sayyidina Umar, ya Khalifah, kebakaran di anu. Nah jasirin, surbanku jagain bawa ke sana. Dia apain pokoknya padahi ini surban Umar. Betul kan mendatangi api. Wahai api, ini surban Umar nah. Pajah langsung. Kita pemadam, orangnya nang datang ya seorang nang ada apa-apa. Kita kawai. Itu lanjang sudah Allahu Akbar ya makin nang turun sekampungan ketahuan orang. Nah itu bang dah. Jadi jangan Nabi seandainya beriman dan bertakwa itulah kita nih bunyi patir kan kada kuda ngarakan
Saking Tuhan sayangnya tuh ada petir, poh aja dada. Wah ini petir macam-macam ya lah. Ini kita alhamdulillah kita ini kada ada petirnya tuh ya lah. Nah terus kemudian, jadi munnya raja itu bagus, kita kada boleh menyalahi. Atau engkau membinasakan bumi, yakni jangan engkau berbuat kebinasaan di muka bumi, tidak boleh yang berusak. Jangan tapi nak ada mengaruan di bumi nih. Dan aku berpesan akan dikau dengan takut Allah Ta'ala. Takuti lawan Tuhan. Inda kulli hajarin, yakni bagi tiap-tiap batu, wa inda kulli syajarin, dan tiap-tiap kayu. Maksudnya apa ya? Waktu kita di bukit kah? Waktu kita di pohon kayu kah? Waktu kita surangan kah? Tetap takutan lawan Tuhan. Wa inda kulli madarin, tiap-tiap tanah yang keras, artinya rat buhuma karahat bertani napaka, dan membaharui pada tiap-tiap dosa itu akan taubat. Bila berdosa bertaubat, berdosa bertaubat. Sama ada dosa yang sir dengan taubatnya dengan sir juga. Artinya mun kita apa ngarannya berdosa, dosa nang kada ketahuan orang, tolong Tuhan aja pada. Ya Allah, ampun dosa ulun ya Allah. Kita kan berkisah juga. Orang kada tahu, sir diterima Tuhan. Artinya kada usah nang anu guru ulun anu Pak Hakim ulun tersalah malam tadi. Jadi hakim itu urusan situ aja, itu belum Tuhan aja urusannya. Nah, itu. Dan dosa yang zahir dengan taubatnya yang zahir. Tapi kalau kita salah zahir, ambil ampun orang misalnya, nyata barangnya ada, ya Allah ampun dosa ulun ya Allah, dosa ulun. Ya Tuhan aku mampun nih ya, cuma tuh nah barangnya bolehkan dulu. Nah zahirnya bertaubat dengan cara membolehkan. Kemudian berkata pula Imam Ghazali, fahaza adaba ibadallah, fahaza adaba ibadallahi wada'ahum ila makarimil akhlaq wa mahasin adab. Dan maka demikianlah mengajar oleh Rasulullah SAW akan segala hamba Allah Ta'ala dan menyeru ia kepada kebaikan, segala perangai yang baik-baik dan kepada adab yang baik. Artinya Nabi SAW ini mengajari adab. Imbah Nabi melajari bisa sudah berataan hanya di apa ngarannya praktikakanlah aja Nabi. Apa nang kugawin ini. Nah itu maksudnya tuh. Nah kemudian pasal yang paslun fi bayani jumlati ma'az akhlak, ini kena pasal tentang jumlah sebahagian daripada akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sambung di minggu-minggu akan datang insyaallah. Dan panjang umur, sehat walafiat, berkah barataan, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala. Anak-anak kita anak yang saleh-salehah, dan mudah-mudahan selamat dan selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Yang hendak